En waorom vinjs se det ein good leedje? Wach effe, toe. Mót ich 't ophawwe? Wie lang det geer wilt loestere. Hoi, mien naam is Eva en hie naeve mich steit Tim. En we... Dit waas dom. Hoi, mien naam is Eva. En ik bin Tim. En aanstaonde zaoterdig vertegenwoordige weej Limburg in de finale van het Regio Songfestival. Ja, en det doon weej met ós leedje Geluksdag. Vandaag is mijn geluksdag. En weej zien eigelik hiel beneejd wat de minse hie op straot in 't moeie Mestreech vinde van ós leedje. Dus det gaon we effe teste. Weej gaon op paad. Hey, dao, dao. Run, run! We mótte ein microfoon höbbe. Neet gaon, neet gaon, neet gaon. Oké, komt-ie, hè? Gaon we. There is no song. Oh my god, there is no song. Vandaag is. Ja? Hij danst al, hij danst al. Oh, oh. Mijn geluksdag en ik wil dat dit nooit went. Oei. Dat is echt jouw muziek. Wat vinjs se d'rvan? Mooi. Ja, dat is niks voor mij eigenlijk. Ja, vrolijk joh. Ja, it's very catchy. I like the rhythm of it. Magnifiek. Ik vind het wel heel goed. Superleuk. Mooie stem. Ja, mooi. Het klinkt vrolijk. Ja, nou vrij geëikt. Ja, weinig spannend. Oké. Oeps. Stel je voor, hè, dit liedje zou meedoen aan een songfestival. Zou je daar dan op stemmen? Ja. Ja. Tuurlijk. Ja. Absoluut. Yay! Zeker, zeker. Onherroepelijk. Yes! Dank u wel, dank u wel. Succes, jongens. Ja. Limburg, gaot geer stumme? Zit geer d'rbie in Arnhem? Gewoon eens stil te blijven staan. Zaoterdaag, tune in. Op L1. Live. Zie mich dao!